Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg. Hnub no kuj yog hnub tim 19 lub 4 hlis ntuj xyoo 2025, kuv kuj tig tau sij hawm qee caij nyoog rov qab los ntsib sawv daws dua thiab. Kuj txais tau ib txoj kwv huam dab neeg los ntawm ib tug tij laug kuj hais tias tshwm sim muaj tseeb kawg kiag rau nws lub neej dhau los ntawd kuj yog txaus los kua muag kawg. Kuv yuav muab rau lub npe hais tias tswv zos liam kuv tij laug ua tub sab no na. Xyoo ntawd yog xyoo 1956, peb nyob rau sab Ciaj Tooj ntawd, ces kuv tseem muaj ib tug tij laug li Tuam no. Kuv niam thiab kuv txiv ob niag mas yeej yog hais tias kuv txiv quav quav yeeb ces kuv niam cia li khiav mus rau tom peb niam tais yawm txiv uas yog cov neej cov tsav ces kuv niam cia li tsis los lawm lauj. Ces kuv txiv mus hais ces kuv niam hais tias yog hnub twg kuv txiv txiav tau yeeb ces kuv niam mam los, yog kuv txiv tsis txiav yeeb ces kuv niam tsis kam los no. Ces kuv txiv mus hais kawg los cov neej tsa los yeej tsis tuaj kuv txiv tog thiab ces kuv txiv rov qab los txog ces xyov kuv txiv xav kuv txiv li cas ces kuv txiv chim chim siab ces kuv txiv cia li los mus dai tuag txov kuv txiv txoj sia, kuv txiv kuj yog tuag lawm na. Ces thaum no tshuav wb ob kwv tij ntsuag lauj, kuv tus tij laug mas yeej loj hlob nto hluas, ho kuv mas hnub nyoog ntshe yuav muaj li 13 14 xyoos ntawd yuav luag nto hluas thiab. Ces tej kwv tej tij los yeej tsis xam wb li na, ces wb yeej nyob wb ua dag ua zog tau li cas los wb noj li ntawd. Ces xyoo ntawd kuv niag tij laug Tuam no ho tuaj mus tham tau peb tus tswv zos tus ntxhais, lub sij hawm ntawd mas hu li Choo no na. Ces thaum ntej thaum ntxov tswv zos kuj xav tias ntshe ob niag tham ua si xwb, wb txom txom nyem ntshe tswv zos niag ntxhais yuav tsis nyiam no na. Ces tham ntev mus ntev tuaj ces o, kuv niag tij laug thiab tswv zos niag ntxhais ob niag cia li sib muaj siab lauj, muaj txoj kev hlub sib nyiam lauj, koj los tseg tsis tau kuv, kuv los tso tsis tau koj lauj. Ces thaum no tswv zos mam li los mus txwv kuv tij laug na. Nyob los muaj ib hmo ntawd ces kuv niag tij laug Tuam ntawd txawm mus txog ces nws mus hu nws niag hluas nkauj uas yog Choo ntawd tawm tuaj. Ces ob niag tseem sib tham nyob rau ntawm lawv qab lus taw ces tswv zos cia li tawm tuaj mus txog ces cem lub muag nti npuaj teg rau kuv tij laug tias, Tuam, koj twb yeej paub hais tias koj yog ib tug neeg caj ces tsis zoo, koj niam koj txiv quav yeeb, caj ces tsis zoo, ua cas koj ho tuaj mus tham kuv tus ntxhais dab tsi? Peb cov ntxhais no yog ntxhais nom ntxhais tswv, peb yog neeg ua nom ua tswv, peb yuav cia yuav cov neeg muaj meej mom, cov neeg nplua nuj muaj nyiaj, cov neeg ua nom ib yam peb xwb. Ib tug neeg lub koob lub npe, niam txiv chiv li cas tej me nyuam ces yeej kawg yuav xaus li ntawd, zoo li koj kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav no na. Ces tswv zos yeej tuaj cem cem dub muag nti li no rau kuv tij laug ces ua rau kuv tij laug txaj muag, kuv tij laug kuj rov qab loo los tsis nrog nws tus ntxhais nyob ces nws khiav los mus txog ces hmo ntawd ces kuv twb yeej tsaug tsaug zog na, kuv hnov kuv tij laug los mus qheb qhov rooj nrog kuv pw ua cas twb pw zoj ib nyuag pliag ntawm kuv ib sab ntawd sab tod uas yog puab phab ntsa sab tid ces kuv cia li hnov kuv tij laug ntawd quaj quaj no ces kuv kuj xav tias ab, yog tij laug mob qhov twg los yog ua cas tij laug quaj quaj ne ces kuv tseem sawv los. Sawv los ces kuv tseem nug tias, Au, tij laug Tuam, yog koj mob taub hau mob plab los yog koj ua cas koj quaj quaj no ces nws quaj quaj tag ces nws tseem hais rau kuv tias, Au, me kwv los tsis muaj dab tsi tab sis yus txom txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv ces luag saib tsis taus es tu siab quaj xwb no ces kuv niag tij laug ntawd kuj hais li ntawd rau kuv ces kuv xav hais tias yog nws mus nrwb nrhiav teeb meem dab tsi, nws mus ntsib dab tsi, leej muaj leej twg hais li cas rau nws es nws thiaj quaj xwb ces kuv tsis xav dab tsi thiab os. Pom kev kaj ntug ntawd ces kuv tseem sawv los mus ua tau tshais ces kuv tsa kuv tij laug sawv ces nws tsis sawv lauj. Ces kuv tseem mus nug tias seb yog muaj neeg ua cas rau nws ces kom nws qhia kuv no na. Ces nws tseem quaj quaj tag ib lwm ntawd nws thiaj li tham rau kuv tias, Au, tsis muaj dab tsi tab sis yus yog neeg txom txom nyem thiab niam txiv tsis muaj ua ntsoj ua ntsuag ces mus tham lawv tus ntxhais uas yog tswv zos tus ntxhais ces nag hmo tswv zos tsis zoo siab ces tswv zos tseem tuaj muab nws cem xwb no ces kuv tseem hais tias, Au, tij laug los yus yeej txom txom nyem tiag thiab ces yus tsis muaj kwv tsis muaj tij los mus nyob poob luag xwb ces luag tsis pub yuav los lwm leej lwm tus yeej tseem muaj ntxhais coob mam li mus nrhiav tham tsis tag rau tswv zos tus ntxhais ntawd no ces kuv hais li no ces kuv tij laug cia li fee hlo sab nrad ces nws yeej quaj na, nws quaj quaj kawg ces kuv los noj mov tag ces nws twb tsis nrog kuv noj mov. Ces nyob los muaj ib tag kis ntawd kuv sawv los mus rauv tau taws kuv tab tom ntxuav lub lauj kaub yuav coj los mus ua ib qho txhuv xyaw ib qho ua pob kws ntawd rau wb noj ces kuv niag tij laug sawv los ces nws tseem hais rau kuv tias, Au, me kwv los zoo nkaus nyuaj nyuaj siab li es yog hais tias tsis muaj kuv niag tij laug es kuv nyob puas tau no na. Ces kuv thiaj li tso plhuav lub lauj kaub tseg, kuv tig loo mus ntsia ces kuv tij laug twb quaj lawm lauj. Ces kuv tseem hais rau kuv tij laug tias, Au, yog ua cas rau koj, muaj dab tsi los kuj ua tib zoo hais mas, es cas koj pheej hais li koj? Niam txiv lawv twb tsis muaj tag es tshuav wb ob tug txom txom nyem zoo nkaus ob tug ntseeb xwb es koj pheej hais li koj, yog ua cas rau koj no ces tij laug tias, Ub, chim siab dhau lawm, tsis xav ua neeg nyob, xav tuag xwb es mam li los thawj thiab dua tshiab no na. Ces kuv tij laug hais ntawd ces kuv tsis kheev lauj, kuv quaj quaj kawg, kuv tias kom kuv tij laug txhob tuag, kuv tij laug txhob ua li ntawd, txiv los tuag lawm, niam los khiav lawm, tshuav ob leeg xwb, kom kuv tij laug txhob ua ntawd. Ces kuv quaj quaj kawg rau kuv tij laug, ces zoo nkaus kuv tij laug ntsia kuv los nws kuj hlub thiab. Ces nws thiaj li so kua muag, ces nws tseem hais kuv tias yog li ces kom kav tsij mus ua tshais noj, tij laug tsis hais ntxiv thiab tij laug mam li ua kuv tij laug, tij laug tsis tuag no na. Ces kuv kuj yog zoo siab hlo, kuv tseem rov muab lauj kaub mus daus tau ib qho txhuv xyaw ib qho pob kws ntawd coj los mus hau rau wb noj. Ces txij ntawd los ces kuv niag tij laug ces yeej nco nco tswv zos niag ntxhais ntawd lauj, yeej nco kawg nkaus, xav mus tham kawg los tsis pom qab ua cas mus, tsam ib ntsis tswv zos rov qab cem ces tij laug kuj yog hais tias los mus nkaum tes zog nyob tau li ob peb hmo no tij laug tsis mus na, ces nyob los muaj ib hmo ntawd ces tswv zos niag ntxhais uas yog Choo no tseem tuaj mus thab kuv tij laug tiag. Wb twb noj hmo tag, wb twb pw lawm, zoo nkaus kuv tij laug twb tsis tshua nco nws, tij laug twb txiav txim siab no, wb twb pw ces ua cas hnov ib tug poj niam pheej tuaj mus khob khob qhov rooj hu hu kuv tij laug lub npe tias Tuam, Tuam no ces kuv mas kuv tseem yau, kuv tsis tau mus tham mas kuv tsis paub tias yog leej twg lub suab, tab sis kuv niag tij laug paub tias o, ua cas ho yog nws tus hluas nkauj tuaj mus hu hu nws lauj. Ces kuv niag tij laug Tuam ntawd cia li sawv tsees tim txaj qhua ua neeg nruab nrov qev los ces kuv xav hais tias nws dab tsi ces kuv mloog ces nws mus qheb tau qhov rooj ces o, ua cas ho yog tus tij laug ntawd tus hluas nkauj tuaj. Ces ob niag cia li sib qawm lias ces niag cia li sib khawm sib quaj rau ntawm peb qhov rooj los quaj quaj kawg ces niag hluas nkauj ntawd kuj hais tias saib kuv tij laug puas yuav nws. Yuav ces nws los lawm ces kom tij laug cia li mus hais kwv hais tij tuaj mus lwm qaib coj nws los mus ua tij laug poj niam no ces tij laug xav txhib xav txhua ua li hais peb yeej tsis muaj kwv tsis muaj tij na, tsuas yog los mus raws sawv daws nyob ua zej ua zos ntawd xwb ces kuv tij laug thiaj quaj quaj tag, tij laug thiaj rov qab hais rau nws tias o, Choo lauj, kuv yeej xav yuav koj kawg, xav hais tias koj txiv twb yog ib tug neeg ua nom ntsuav, koj txiv yuav paub, koj txiv yuav zam txoj kev dav, kuv los mus ua nej vauv, txawm kuv tsis muaj ib pob los mus them koj txiv los kuv mam li los ua koj txiv ib tug tub hlob los mus ua rau koj txiv noj, ua cas koj txiv tsis kam, koj txiv ho cem cem kuv thiab ces ntshe kuv ua tsis tau li koj hais lauj, ces koj ua ib siab txij no mus koj txhob tuaj ntsib kuv lawm, tsam ib ntsis ces koj txiv pom koj txiv ho tua kuv los yog ua cas ces kuv tshuav niag kwv thiab ces niag kwv ho tsis pom qab nyob no ces kuv tij laug tseem hais li no rau nws tus hluas nkauj ces niag hluas nkauj ntawd cia li tsam loo rov qab na, cia li xa tib nrig rau kuv tij laug hauv siab nrov poog no ces nws cia li khiav kiag rov qab. Ces kuv kuj xav hais tias tsam yog ib ntsis tswv zos tuaj muab kuv niag tij laug ntawd ntaus pob, ua cas cia nrov ib teg nrov poog ntawd ces kuv sawv tsees los mus txog kuv ntsia ces ua cas kuv tij laug niag hluas nkauj ntawd twb khiav ploj qab ntais mus rau ntawm peb qab tsib taug ntawd sab tid lauj. Ces thaum no yeej qaim qaim hli kawg ces kuv tij laug tias pais rov qab mus hauv tsev mus pw no ces wb tseem muab qhov rooj qos rau wb los mus pw ces hmo ntawd ces kuv niag tij laug yeej quaj ib hmo na. Ces pom kev ntawd ces yeej ua rau kuv tij laug ntawd tsis qab siab yuav mus dab tsi li lauj. Hnub ntawd mas ho muaj ib tug txiv ntxawm tuaj mus hais rau wb tias kom wb mus txua ib lub dab npuas rau nws mas yog wb tsis tau mov noj ces wb mus nqa txhuv nws mam thiab nws mam muab txhuv rau wb noj no na. Ces kuv twb ua tau tshais siav kuv mus hais kuv tij laug tias sawv lauj, wb yuav mus txua dab npuas rau txiv ntxawm lawv tsam ib ntsis ces wb tsis tau mov noj no ces kuv tij laug xav xav kuj yog tias kawg tswv yim tsis pom qab ua cas lauj, tsis mus txua dab npuas tsam tsis tau mov noj thiab. Ces kuv niag tij laug thiaj li sawv los ces hnub ntawd wb thiaj li ntim tau mov ces wb mus txua dab npuas ces xyov yog ua cas niag hluas nkauj ntawd ho paub tias kuv tij laug wb mus txua dab npuas ntawm peb qab zog ntawm sab tid thiab na. Wb twb mus ntov tau tsob ntoo ntawd vau twb muab txiav tu wb tab tom tho phua lub niag dab npuas ntawd tho uas tsuav cov niag nplaim hauv kom tawm tag ua tau lub niag dab yuav rub los ces wb tab tom fab taws ntsaum ua hauj lwm no ua cas kuv tij laug niag hluas nkauj uas yog tswv zos niag ntxhais ntawd cia li tuaj mus txog ntawd lauj. Ces nws cia li luag ntxhi na ntim tau ib pob su thiab. Ces nws tseem tuaj mus hais rau kuv tij laug tias Tuam, cas koj siab phem luaj, koj mus dab tsi koj tsis qhia kuv li lawm, tsis yog koj tsis nco kuv koj muaj tus tshiab los no ces kuv tij laug tias tsis yog, tab sis koj niam koj txiv txwv txwv thiab kuv yog neeg ua ntsoj ua ntsuag kuv txom nyem kuv tsis muaj nyiaj ces kuv yuav tsis tau koj ces kuv thiaj li ua ib siab hnub no kuv thiaj coj niag kwv wb tuaj mus txua dab npuas coj mus pauv mov noj xwb es koj txhob tuaj lawm tsam ib ntsis koj txiv pom ces koj txiv ho ua li cas rau kuv thiab tshuav kuv niag kwv tsis pom qab nyob no ces kuv niag tij laug tseem hais li ntawd no ces tswv zos niag ntxhais ntawd cia li tsis yuav cai, nws cia li ua kua muag poob dawb vog los mus qawm khawm liam kuv tij laug duav lauj hais tias kom txhob txua dab npuas los nrog nws zaum tham ib pliag no ces kuv tij laug ua tsis tau li cas ces kuv tij laug thiab nws niag hluas nkauj ob niag tseem nqes ntawm Qhov uas peb txiav tsob niag ntoo ntawd mas wb txiav yav paus mas tshuav lub ntsis ob niag tseem mus zaum nram cov ceg ces ob niag sib tham nrad ces kuv yeej rau rau siab phua lub dab npua ntawd na. Kuv twb muab phua phua twm tau tab mas ua li hais yus tseem me nyuam hluas ces yus tsis paub tias ua kom zoo nkauj ces kuv twb muab cov hauv phua tawm tag ces yeej tau tib lub nkaus dab npua tab mas tsis tseem tsis tau zoo nkauj pes tsawg na. Ces kuv tseem hu rau kuv tij laug tias, Ob, tij Tuam lauj, koj los wb saib saib lub dab npua no kuv twb muab tho tau no lawm saib yuav ua cas ces wb ua tsuag tsuag wb coj mus. Kuv niag tij laug thiaj los txog ces thaum no ces twb yog tav su dua lawm na. Ces niag tswv zos niag ntxhais ntawd kuj ntim pob su tuaj thiab. Ces nws tseem los mus thuav pob mov uas nws ntim tuaj ntawd rau peb noj ces wb pob ces ua li hais yeej txom txom nyem ces kuv hau mov xyaw pob kws xwb thiab tuav tau ib co kua txob kua tsuag ntawd. Ho nws cia li ntim tau ib tug qaib vom thiab ib pob su ntawd tuaj mus thuav rau peb noj lauj. Ces yus niam yus txiv tuag lawm ntev ntev tsis tau noj nqaij qaib vom na. Ces tswv zos niag ntxhais ntawd tua tau niag qaib ntawd tuaj mus rau wb noj su ces kuv noj ces kuv yeej nco nco kuv niam thiab kuv txiv kawg lauj, ua rau kuv hais cav los los kua muag kuv cia li quaj na. Ces thaum no ces kuv tij laug thiab tswv zos niag ntxhais ntawd thiaj tias ua cas kuv ho quaj no ces kuv tseem tias, Ob, twb yog nco nco niam thiab nco nco txiv lawm es lam quaj xwb tsis muaj dab tsi no. Ces peb tseem noj su tsuag tsuag tag ntawd ces kuv tij laug hais rau nws tus hluas nkauj tias kom nws rov qab los na, ces zoo caij zoo nyoog mam li sib ntsib xwb, nws txhob tuaj mus nrog kuv tij laug nyob no tsam ib ntsis nws txiv paub ces nws txiv tsis zoo siab. Nws txiv yog ib tug nom ib tug tswv kav zej kav zos, tsam ib ntsis nws txiv ho mus hais tej neeg muaj phom ntawd tuaj muab kuv tij laug tua no ces kuv tij laug hais no tag ces tswv zos niag ntxhais ntawd thiaj li ua tsis tau li cas nws thiaj rov qab los lawm na. Ces hnub ntawd wb thiaj li muab niag dab npua ntawd kho kho twm tau ces hnub qaij nroos thiaj li cab lub dab npua ntawd coj los rau txiv ntxawm lawm. Ces txij ntawd los kuv tij laug thiab tswv zos niag ntxhais ntawd pheej nyiag sib ntsib sib tham ya kev ya ncua ntawd ces ob niag cia li sib tseg tsis tau na. Ces nyob los muaj ib hmo ntawd wb twb pw lawm na. Kuv kuj xav tias ntshe kuv tij laug yuav tsis mus laib lawm tiag, wb twb pw kuv twb tsaug zog ces kuv tij laug twb sawv los mus qheb qhov rooj ces nws tseem mus nyiag kev mus nrog nws tus hluas nkauj ntawd tham. Twb yog li lig tag hmo ces nws mus hu hu ces nws niag hluas nkauj los ntshe yeej nco nco nws tsis tsaug zog thiab ces hluas nkauj kuj hnov ces tseem tawm tuaj mus nrog kuv tij laug nyob ces ob niag tseem nyob ntawm qab plum taws ntawd. Ob niag yeej ua twj ywm nyob ntsiag twb to, ob niag tsis tham nrov thiab ob niag yeej ntxhi nyob ob pob rau ntawd ces ua cas tos nco hnov lub niag qhov rooj ntawd qheb nrov qe xwb ces xav tias yog leej twg tawm na. Ces tswv zos twb hnov ces tswv zos twb tawm los nqa tau rab phom tuaj ces ntiag kiag phom twb loo rau kuv tij laug hauv siab lauj hais tias, Tuam, kuv twb hais ua ntej rau koj lawm ne tias kuv tsis pub koj tham kuv tus ntxhais ne, cas koj pheej thiaj nyiag tham kuv tus ntxhais no? Yog txij hnub no ces zaum no ua zaum kawg na. Yog koj tseem rov qab tuaj ntxiv thiab ces kuv tua koj ntag ho. Ib tug neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj kwv tsis muaj tij li koj tua tsis txhaum ntag, tua pov tseg tsis txhaum ntag no ces thaum no ces kuv tij laug cia li txhos caug ntua thov tswv zos tias, Ob, thov koj lauj yawm txiv lauj, koj txhob tua kuv, txawm tias kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv kuv txom txom nyem kawg los kuv yuav tau koj tus ntxhais kuv mam li los mus nyob tas li koj yog tus tub hlob, kuv mam li los mus khwv rau koj noj, koj tej liaj tej teb ntau tsawg los kuv mam lam ua tag nrho no na. Ces thaum no tswv zos them cem nthe nqho tias, Niag tsov tom ntsuag tu qab tu twv neeg caj ces tsis zoo li koj, caj ces quav yeeb, kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj. Koj tseem los nrog kuv nyob thiab mas puas kuv lub koob lub npe, kuv yog ib tug nom tug tswv kuv tsis kam no ces tswv zos ua heev ces tij laug saib ob nyob ntev tsam ib ntsis tswv zos ntshav siab muab kuv tij laug tua lauj. Ces kuv niag tij laug Tuam ntawd sawv tsees khiav los lawm na. Ces yeej hnov uas tswv zos cem cem niag ntxhais tias kom kav tsij mus pw. Yog txij no ho tseem rov qab tuaj mus nrog Tuam nyob thiab ces kuv lawv phom ua nws Tuam neb ces tuag kiag ib pawg ua ke xwb, niag ntxhais tsis tsheej haj tsis tsheej chim dab tsi no na. Ces hmo ntawd ces kuv niag tij laug los mus qheb qhov rooj nkag los nrog kuv pw ces kuv yeej hnov thiab rau qhov tias peb nyob toj siab ces tej txaj los yeej tsis muaj pam puas pw nruab ces tij laug tseem los mus nce chaw pw hla mus pw ntawm kuv sab tid, yog tim phab ntsa ces nruab nrov ces kuv hnov ces kuv xav tias kuv tij laug ntawd sawv mus tso zis thiab xwb. Ces hmo ntawd wb kuj pw ib hmos pom kev kaj ntug ntawd wb tseem sawv los mus ua tau tshais noj mov ntawd na. Ces tswv zos twb tso cov poob kam koos luam ntawd tuaj mus raws kuv tij laug na. Ces kuv xav hais tias ntshe yog kuv tij laug mus txob plaub dab tsi ces lawv tseem tuaj mus hais ntawd ces kuv noog kuv tij laug tias yog kuv tij laug mus thab plaub dab tsi ua cas lawv ho tuaj mus raws ntawd no ces kuv tij laug tias tsis muaj dab tsi, twb yog nag hmo nws mus nrog tswv zos niag ntxhais uas yog Choo ntawd tham xwb ces tswv zos tsis zoo siab ces tej zaum yuav yog qhov no no na. Ces tag kis ntawd kuv yeej nrog kuv niag tij laug tuaj thiab ces wb tuaj mus txog ces ob hauv tswv zos tsev ces tej kwv tej tij tej hlob tej yau lawv twb zaum hauv pliaj liab vog tom wb lauj. Wb mus txog ces tswv zos cia li cem nthe nqho npuaj Rooj hais tias, Tuam, koj mas yog ib tug neeg tub sab, xav hais tias koj ua ntsoj ua ntsuag koj tuaj tham kuv tus ntxhais, xav tias koj yuav tham zoo no. Nag hmo koj tuaj mus nrog kuv tus ntxhais nyob nyob lig lig ntawd na, koj cia li nyiag kuv ob choj nyiaj, kuv ob choj nyiaj cia li tsis pom lawm, kuv lub vaj lub tsev ne tsis muaj leej twg tuaj mus nkag mus txeem rau, tsuas yog muaj koj xwb. Saib koj muab cia qhov twg lawm, yuav muab ces muab los, tsis muab los ces muab koj cab coj mus tu kav theej tua pov tseg xwb no na. Ces thaum no kuj ua rau kuv ntshai ces kuv ua kuv mag poob dawb vog ces kuv tseem noog tias, Ob, tij laug, koj puas tau nyiag lawv ob choj nyiaj? Yog koj muab ces muab rov qab rau lawv lauj, wb ua ntsoj ua ntsuag wb tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsam ntsis lawv muab wb tua no ces kuv tij laug ua kuv mag poob dawb vog, kuv tij laug txhos caug ntua ntag na. Ces thaum no kuv tij laug hais tias, Ob, hais no rau nej ua niam ua txiv, hais rau koj ua tswv zos na. Nag hmo kuv yeej tau tuaj mus tham koj tus ntxhais tiag, kuv nco nco kuv yeej tau tuaj mus tham tiag, tab sis yuav kom kuv muaj nplooj siab uas kuv tuaj mus nyiag koj ces kuv tsis muaj na, kuv tsis tau nyiag koj ob choj nyiaj. Xyov muaj ntuj hauv muaj av lauj no ces tswv zos npuaj teg ntaus taws tias, Niag tsov tom ntsuag tu qab tu twv ntawm koj, txom nyem twb txom nyem, lub koob lub moo, koj niam koj txiv lub keeb kwm yeej tsis zoo, koj noob tub sab noob quav yeeb es hnub no hu koj tuaj mus noog no es koj tseem twv ntuj twv teb rau kuv thiab no ces tswv zos ua heev na. Ces tej kwv tej tij lawv kuj nyob coob lawv txias ces lawv txawm cheem, lawv tias ua cas los mam ua tib zoo noog no ces lawv thiaj li tig rov qab los mus noog kuv tij laug tias kuv tij laug puas tau nyiag tswv zos ob choj nyiaj no. Kuv tij laug quaj dhev tias, Tsis tau lauj, xyov muaj ntuj hauv muaj av, yuav ua cas twb ua kuv tij laug tsis tau nyiag li no ces cov kwv tij lawv kuj noog noog kawg, tej kev txwj laus noog lawv noog kawg lawv ntsia los ntshe kuv tij laug tsis tau nyiag lauj. Qhov no ces ntshe kuv tij laug mus tham tswv zos tus ntxhais, tswv zos tsoo siab txwv los lam iab hiam xwb. Tab sis tswv zos ho yog ib tug loj nyob rau lub sij hawm ntawd ces sawv daws los yeej npuab qab tshob ua tsis tau li cas na. Ces lawv hais kawg lawv yuav muab kuv tij laug tua na. Ces kuv tij laug tias, Nej yuav tua kuv los tsis dua ntawm nej xav, xyov muaj ntuj hauv muaj av na, kuv kaws av tau no ces thaum no tswv zos nthe nqho tias, Koj xav kaws av ces kaws me, yog koj kaws tau av ces kuv tso koj, kuv tsis hais koj tiag no ces kuv tij laug cia li quaj dhev txhos caug ntua ces kuv tij laug cia li kaws ob peb kaug muaj muaj ceem ntawm tswv zos plag tsev ntawd na, yeej teem raug kuv tij laug sab diam ncauj sab hauv los ntshav liab vog rau ub rau no ces kuv tij laug kaws av li ntawd tag ces tswv zos tias niag tsov tom ntawd ces tub sab ces puas chawj, yog nws kaws av lawm ces nws yeej tau nyiag lawm nws thiaj lav kaws av ces tswv zos tsis hais lawm. Tab sis txij hnub no lawm tod mas yog tseem pom kuv tij laug ntawd tuaj mus xauj tswv zos tus ntxhais thiab ces ntsib twg tua twg ntag no ces thaum no cov kev txwj laus neeg lawv kuj tuaj coob ob peb tug, cov hlub tshua kuv tij laug los kuj muaj na. Ces lawv tseem hais rau kuv tij laug tias, Ob, me tub los yus yeej yog neeg txom txom nyem ces yus mus nrhiav cov txom nyem tham na. Yus txhob mus tuaj mus nrhiav cov uas luag muaj niam muaj txiv muaj neej khov kho no, luag kuj xav tau ib tug vauv khov kho thiab ces hais me paub ntau kom kuv tij laug ua ib siab no ces hnub ntawd ces kuv thiaj li muab kuv tij laug tuav tes wb rov qab los nram tsev ces los mus txog ces kuv tij laug yeej quaj quaj kawg lauj. Kuv tij laug yeej hais tias yuav tuag xwb lauj, tsis xav ua neeg nyob lawm ua cas tiam tau daim ntawv los mus ua neej phem ua luaj na. Ces kuv tsis pub kuv tij laug hais cov lus no, kuv tsis pub kuv tij laug tuag ces tswv zos yeej hawv hawv cem cem hais tias yog ib hnub twg kuv tij laug tseem rov qab mus txog mus tshwm thiab ces ntsib twg tua twg xwb, tua ces muab coj mus luag pov tseg tsuav pub npua xwb no na. Ces txij ntawd los ces kuv tij laug thiaj li ua ib siab lauj. Ces thaum no kuv niam hnov hais tias tshuav wb ob kwv tij ntsuag no nyob ntsib teeb meem li no ces tseem nyob los muaj ib hnub ntawd kuv niam thiaj li coj dab laug lawv tuaj mus txog ces lawv thiaj li tuaj mus tos kuv na, tuaj mus tos kuv thiab kuv tij laug wb tias kom yog wb nyob muaj teeb meem li no ces kom wb nrog kuv niam mus nrog dab laug lawv nyob no ces kuv tij laug quaj quaj, kuv tij laug tsis kam na, kuv tij laug tias, Ob, niam lauj, nej yug tau peb nej twb tsis txawj hlub peb ces koj kav tsij mus, kuv tsis mus lauj. Tab sis kuv tij laug lam hais xwb kuj ua tsis tau li cas na, dab laug lawv kuj tuaj ces lawv tseem tuaj mus hais tias kom wb mus. Wb nyob ces tsam ib ntsis kuv tij laug tseg tsis tau tswv zos niag ntxhais ces kuv tij laug rov qab mus tham ces tswv zos yuav muab kuv tij laug tua ces kav tsij mus lawm tod, dab laug lawv tseem tshuav ob peb tug ntxhais thiab. Yog tias kuv tij laug nyiam los mam li mus yuav dab laug cov ntxhais, dab laug yeej tsis sau ib nplib ib xu na. Ces cov dab laug ntawd kuj nrog kuv niam tuaj mus hais li ntawd ces kuv tij laug ua tsis tau li cas ces thiaj tias mus los mus ces lawv thiaj li nrog wb sau nra sau khoom ces ua li hais yus yeej txom txom nyem yeej tsis muaj khoom dab tsi ne. Tsuas yog hais tias ev niam thiab txiv lawv tej khaub txuas khaub hlau thiab ob peb lub khaub lauj kaub ntawd ib leeg ib ce ris tsho nqa ntawm ntiag ces hnub ntawd kuv tij laug wb thiaj li txiav txim siab tawm lub zej lub zos uas yog tus tswv zos ntawd lub zej lub zos tuaj mus nrog dab laug lawv nyob rau puag nraum sab qhov ntswg twm no na. Ces wb tuaj mus txog kuj yog hais tias tuaj mus nrog dab laug nyob tau ib ntus ces wb yeej yog hais tias muaj wb xeem thiab. Ces kuv tij laug thiaj li hais rau dab laug lawv hais tias wb tuaj mus nrog lawv nyob los yeej zoo kawg, ces kom lawv ua ib lub tsev me me rau wb mus nyob, wb yog muaj dab tsi los mam sib pab sib khia xwb no ces dab laug lawv thiaj li mus nrog wb phov phov tau ib lub khaub tsev luaj nkaus li ib lub niag cooj qaib loj ntawd rau wb nyob na. Ces wb nyuam qhuav mus nyob tau zoj li ob hlis los mus rau hli thib peb ntawd xwb ces hnov lawv tso lus tso xov tuaj tias, Ob, ua cas peb niag tswv zos ntawd ces cia li los mus mob lauj, nws lub plab ces loj loj tsam tsam li lauj, plob sab los tsis plob, ho noj tsis tau haus tsis tau, lawv tab tom nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb ua yaig kho nawb. Ces lawv saib tsawg thaj neeb tsawg thaj tsawv los yeej hais tias yog tswv zos ntawd ua saib tsis taus ib tug neeg twg, nws tau quaj qaws kawm av thov ntuj lawm ces ntshe txoj kev npam kev khaum no thiaj li poob los mus raug tswv zos xwb na. Ces tswv zos yeej paub tias tsis muaj leej twg, yeej yog kuv tij laug xwb. Tab sis tswv zos ntawd mas nws yog ib tug nyob muaj koob nrov npe, ces nws tsis txo nws lub hwj chim tuaj mus thov kuv tij laug lauj. Ces nws ntoog ntoog los mus rau hli thib peb ntawd xwb ces tus tswv zos ntawd lub plab loj loj na, tsis plob sab tsis tso zis lauj, ces niag tswv zos ntawd cia li tuag na. Ces lawv cov kwv tij ntawd mas kuj muaj coob thiab, tswv zos yeej muaj ob peb tug kwv ntawd. Ces thaum no tswv zos tuag ces lawv cia li muab tswv zos tus nom ntawd tso rau ib tug kwv lub npe hu Chij Xeeb no na ua tus tuav lauj. Ces lawv muab tswv zos ntawd faus tag twb tsis tau puv tsug na. Ces ua cas thaum Chij Xeeb ntawd tsis tau los mus tuav nws tij laug ntawd tus nom mas nws kuj nyob nws qhua ntxhias, ua cas nws los mus ua kiag tus tswv zos nyob rau peb lub qub zej qub zog ntawd xwb ces nws cia li los mus tsam nws lub plab lauj, ntshis ntshis noj tsis tau haus tsis tau, tso quav los tsis tso, tso zis los tsis tso lauj. Ces thaum no nws tseem poob siab txhawj tsis tsawv tias, Ob, tsam ib ntsis yog nws ev nws tij laug lub nra ces nws tau nws tij laug tus mob lauj. Ces nws tseem hu cov kwv cov tij tuaj sib tham tias, Ob, zoo li no mas ntshe nws yuav tsis ua tus tswv zos lawm, kom muab txo rau lwm tus, rau qhov tias nws tij laug ua ces tij laug twb los mob mob tuag li ntawd thiab mas nws tsis ua no na. Ces tej kwv tej tij lawv cuab kwv tij ntawd lawv tsis yeem no, lawv tias, Ob, no es yus twb tau ua nom es yus tseem muab txo rau lwm tus. Kav tsij ua xwb, qhov no yog mob yog ntsaj xwb, peb mam li nrhiav neeb nrhiav yaig kho, nrhiav neeb nrhiav yaig saib saib yog li cas no na. Ces lawv ua neeb pes tsawg thaj tsawv los yeej hais tias ntshe lawv cov kwv tij ntawd muaj kev npam kev khaum lauj. Ces lawv kho kho ua li hais thaum no tswv zos tus kwv Tooj Xeeb ntawd twb yog mob hnyav kawg na, tos tuag xwb tiag. Ces tswv zos poj niam ntawd uas yog kuv tij laug Choo ntawd niam mam li los mus tham tias, Ob, txiv ntxawm Tooj Xeeb lauj, hais no rau koj, lwm yam mas tsis muaj, tab sis wb ob choj nyiaj tag los hais tias ploj pawv uas yog niag Tub Tuam ntawd nyiaj mas tsis muaj tseeb, twb yog hais tias koj tij laug tsis xav pub niag ntxhais mus tham ces koj tij laug tau muab ob choj nyiaj ntawd zais ces iab hiam lub txim no npog rau niag tub ntawd ua kom niag tub ntawd txaj muag nws txhob tuaj mus tham wb tus ntxhais xwb ces ntshe yuav yog qhov no lauj no ces thaum no lawv cov kwv cov tij thiaj li sib sab laj hais tias yog li kuv tij laug wb khiav dua twg na, ces lawv thiaj sib noog tias, Ob, wb khiav tuaj mus raws niam tais lawv nyob rau puag nraum zos qhov ntswg twg nraum no lauj no ces hnub ntawd ces kuv tij laug wb tab tom npaj yuav mus txiav ob peb tug ncej txhab los mus ua ib lub txhab tsam lwm xyoo ces wb ho ua nplej tsis tau txhab ntim nplej na. Ces hnub ntawd wb twb npaj tau txuas wb yuav mus ces ua cas cia li pom tus tswv zos ntawd cov kwv tij caij nees dhia zom zaws tuaj mus txog na. Ces wb pom ces ua li hais kuv tij laug thiab lawv ces yeej muaj plaub muaj ntug ces yeej tsis hu lawv na, wb yeej ua qhov muag dub nti xwb, wb tseem dhau plaws wb yuav mus txiav ntoo ces lawv pom wb ces lawv tseem hais tias, Tuam, neb tos me ntsis wb muaj lus nrog neb tham no ces kuv tij laug ua tsis tau li cas ces wb tseem theem ces lawv tias, Ob, wb yuav mus dab tsi no ces kuv tij laug tias, Ob, wb yuav mus txiav xyoob txiav ntoo xwb es lawv tuaj dab tsi no ces lawv tseem hais tias, Kom wb txhob rawm maj mus, wb rov qab los nram tsev no lawv muaj lus nrog wb tham no ces kuv tij laug xav xav ces ua tsis tau li cas ces kuv tij laug los mus txog ces lawv thiaj li rub dej rub cawv hu kuv tij laug thiab kuv niam thiab cov dab laug lawv tuaj sab pem na. Ces thaum no tus tswv zos ntawd cov kwv cov tij thiaj li tham teeb meem ib puas yam tsav thov kuv tij laug thov kuv niam lawv hais tias li cas los thov kuv tij laug lauj, lawv txhaum lawm ces lawv tuaj yeem kho, lawv tuaj yeem tiag ntag. Lawv tuaj yeem rov ob choj nyiaj los mus rau kuv tij laug kom kuv tij laug rov qab tuaj mus yaug tes rau lawv tus txiv ntxawm Tooj Xeeb ntawd haus, phem los tsuas yog kuv tij laug tus yawm txiv qaib qus ntawd phem xwb, tej kwv tej tij cov zoo lawv twb tsis phem, lawv twb tsis ua li ntawd no ces lawv tias yog kuv tij laug tuaj mus yaug tes rau lawv tus txiv ntxawm ntawd haus yog zoo lawm no ces tus ntxhais Choo ces hnub no ces kuv tij laug yawm txiv qaib qus twb tuag lawm ces leej pom zoo rau kuv tij laug yuav ntag no ces kuv tij laug xav xav ua li hais lawv rov qab muab tej no tham los ces kuv tij laug kuj yog rov qab nco txog nws tus hluas nkauj thiab lauj. thiab kuv niam lawv los yeej noog hais tias yog lawv coj tuaj mus ua es ua zoo xwb no ces kuv niam thiaj pub coj tuaj. Ho yog hais tias lawv dag lawv coj kuv tij laug tuaj mus tua xwb ces kuv niam tsis kam no ces lawv cov kwv cov tij ntawd thiaj lav loo na, them nyiaj rau kuv niam lawv thiab kuv tij laug lawv tias li cas los thov kom kuv tij laug rov qab mus thim ib ob lo lus hais tias hnub no kuv tij laug zoo siab lawm, yeej yog lawv ua txhaum lawm xwb ces kuv tij laug zoo siab, kuv tij laug yaug tes rau lawv tus uas kwv Tooj Xeeb ntawd haus seb lawv tus kwv ntawd puas zoo no ces ua tsis tau li cas ces sawv daws thiaj li sib tham ntawd ces thaum no ua rau kuv tij laug cia li rov qab ras nco txog nws tus hluas nkauj ntawd ces kuv tij laug tias mus los mus no ces twb pw ib hnub ib hmo ntawd pom kev ces kuv tij laug thiab kuv niam thiab peb thiaj li nce nees nrog cov kwv tij ntawd rov qab loo los mus rau tom peb lub qub zej qub zog uas yog peb lub zos uas Ciaj Tooj ntawd na. Ces peb tuaj mus txog tav su ntawd ces kuv tij laug thiaj li los mus rau nram tus txiv ntxawm Tooj Xeeb uas yog tus tswv zos tshiab ntawd tsev ces lawv thiaj li ce tau ib co dej los ces kom kuv tij laug hais tau li cas ces hais rau khob dej ntawd thiab rau tes rau niag txiv ntxawm ntawd haus seb nws puas zoo no na. Ces kuv tij laug tsis pom qab hais cas lauj, kuv tij laug thiaj li hais tias thov lauj, yog tag ces cia tag mus, tej zaum lawv ua tau siab kuv tij laug lawm los hnub no kuv tij laug zam txim pub lawm. Ces kom muab cov dej ntawd coj los mus haus ces haus ua tshuaj ces kom uas niag txiv ntxawm ntawd zoo, phem los tsuas yog kuv tij laug yawm txiv qaib qus ntawd phem xwb no ces kuv tij laug thiaj li hais li no tag rau tes yaug tes rau phiab dej ntawd ces lawv thiaj li nqa coj mus rau tus txiv ntxawm Tooj Xeeb uas yog tus nais npab tshiab tus tswv zos tshiab ntawd haus na. Ces nws haus khob dej ntawd poob plaws rau hauv plab xwb ib nyuag pliag zoj li koj noj ib pluag mov ces nws tseem sawv tsees tias ob kom lawv muab nws tuav mus lauj, mob mob plab zoo nkaus yuav mus plob sab no ces lawv cia li muab niag txiv ntxawm ntawd tuav tawm plaws mus rau tog tsev ces nws cia li mus plob sab plob tso zis mas tsis paub hais lauj, tso zis mas ntau tshaj plaws na, yog koj muab cug ces twb tau ib nta thoob na. Ho plob sab ces kuj plob thooj teb xwm chaw kuj tsis ntau luaj twg tab mas tso zis ntau tshaj lauj, tso zis tag ces lub plab cia li nqeg, plab cia li laus lauj, zoo nkaus li ib ce cia li ntxhee na. Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd cia li los mus txhos caug ntua rau ntawm kuv tij laug xub ntiag tias, Ob, thov koj ua tub lauj, yav tag los ces twb yog niag tij laug ntawd ua siab koj, peb cov yau peb hais tsis tau ces thiaj muaj tej teeb meem no. Thov koj ua tub ho zam txoj kev dav pub lauj, hnub no kuv zoo lawm ces kuv tsis ua li ntawd rau koj thiab kuv tsis pub leej twg caij tsuj ib tug neeg txom nyem zoo li koj lawm no ces kuv tij laug thiaj quaj quaj tias, Tsis ua cas, tsuas yog koj zoo lawm xwb ces kuv rov qab mus vaj mus tsev no na. Ces hmo ntawd ces ua li hais cuag dag tiag, niag txiv ntxawm ntawd cia li plab cia li nqeg cia li tso zis noj tau mov lauj, ces cia li zoo ces pom kev kaj ntug ntawd ces lawv cov kwv tij ntawd yeej sib tham muaj sib tham txaus na. Lawv cia li mus hu tau kuv tij laug ntawd tus hluas nkauj Choo ntawd tuaj mus txog rau nram nws txiv ntxawm tsev thiab ces kuv tij laug pom kuv tij laug yeej tseem nco nco kawg na, kuv tij laug yeej tseem ua kua muag poob dawb vog ces niag txiv ntxawm thiab lawv cov kwv cov tij ntawd cia li hais tias saib kuv tij laug puas xyeej, yog kuv tij laug tsis xyeej ces yuav ntag, yuav rov qab los mus nyob rau lub zej lub zos ntawd los lawv tuaj yeem pab kuv tij laug ua lub tsev rau kuv tij laug nyob. Ho yog kuv tij laug tsis nyob, kuv tij laug nyob qhov twg yuav coj mus los coj lawv tus ntxhais mus, lawv pom zoo muab rau kuv tij laug yuav no na. Ces thaum no kuv tij laug ua tsis tau li cas ces kuv niam lawv yeej nyob rau ntawd thiab ces kuv niam thiaj hais rau kuv tij laug tias saib kuv tij laug puas yuav, yog yuav no los pe lawv ntag lauj, hnub no lawv twb pom tau lawv lub txim txhaum, lawv twb muab lawv tus ntxhais lawm ces yuav los yuav, lawv tsis yuav nyiaj thiab ces yuav los yuav no ces kuv tij laug mam li txhos caug ntua pe cov neej cov tsav uas yog tus txiv ntxawm Tooj Xeeb ntawd na. Ces thaum no ces lawv cia li muab kuv tij laug thiab ob niag sib txim yooj yooj yim sib yuav lawm na. Thaum kawg kuv tij laug thiab niam tij ob niag kuj tau los mus sib qawm ua neej los mus sib yuav rau thaum tus yawm txiv qaib qus uas yog peb tus qub tswv zos ntawd tau tuag lawm na. Ces ob niag kuj ho los mus ua neej ntsiag to ntsiag nti. Thiab tsis tas li ntawd los tus txiv ntxawm Tooj Xeeb ntawd nws lub plab zoo nws kuj phij cuam tau ob peb tug nyuj rau kuv tij laug thiab nws kuj rov tau ob choj nyiaj los mus rau kuv tij laug thiab niam tij ob niag sawm ua neej ces ob niag kuj ho cia li los mus ua neej nce tes na. Ces twb ho los mus txog rau xyoo 1958 ntawd ces kuv ho los yuav poj niam. Ces ib puas yam tsav tag nrho ces yeej yog kuv tij laug thiab niam tij ob niag nta xwb thiab ua li hais tus txiv ntxawm Tooj Xeeb ntawd nws kuj yog ib tug thooj tsib to nrog, nws kuj yog hlub kuv tij laug thiab niam tij ob niag. Ces peb thiaj li los mus tsheej neeg los mus ua neej thooj teb xwm chaw nyob rau sab qhov ntswg twm ntawd lawm. Ces nyob li txoj kwv huam dab neeg kev tshwm sim liam kuv tij laug tub sab kuv tsuas muab tham raws li tus tswv cev ncauj cev lus muab tuaj los mus xaus tso tseg li no thiab xwb, kuj yog ib qho teeb meem tshwm sim tau muaj tseeb kawg kiag. Thaum kawg no txhua leej txhua tus mloog tag lawm kuv Xaiv Hawj dab neeg muaj lus ua tsaug ntau.